Hello ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon angni video-ona dakemnang. Anga angni channel-ko palna gita am·enga, ra·na sikgiparang donga ong·ode, aganatna gita man·gen. Angni channel-ko palna ong·oba anga B N C Raksam TV channel-kode paljawa. Ge·sa angni channel donga, jeni bimingan Elden Raksam TV ong·a. Uakosa palna gita am·enga. Iakode paljamo, chinga iakode jakkalkuaigen. Deba ge·sakode chinga jakkaljawa jokkon, jakkaljana chanchiengjokmo. Maina noba content-rangko man·na gita neng·enga. B N C Raksam TV-na content taria ong·a ong·ode, Elden Raksamnade content dongjaengaha. Indake mingna rong·katnarang man·jaenga. Uni a·sel chinga ia content-rangko tarina man·jaenga Elden Raksam TV-nade. Uni gimin chinga palatna gita am·enga. Sabarang ra·na giparang donga ong·ode contact ka·e mingna, ba sing·ate mingna, name details-o mo, ra·ena gita man·gen, brena gita man·gen mo. Man·dik tingtingani gimin chinga content-rangna dilani gimin neng·nikani gimin chinga ua channel-ko palatna gita am·enga. Ua channel-ko chinga vlog-nasan taria, dake mingna content-rang man·jaenga, man·ja manide ong·katnarang man·jaenga, ua indake chinga B N C Raksam TV-naba comedy-rang tarioba chinga apsan apsan maiba osao tariaimo, manide ong·katna man·jani gimin aro bi·sarang man·dikani gimin chinga neng·nikani gimin ong·katnarang man·jaenga, vlog-rangko ua channel ge·sagipana vlogs-rangko upload ka·na gita man·jaenga, uni gimin chinga ua channel-kode palatna gita am·enga. Angde chanchienaba donga, ia angni B N C Raksam TV channel-ko palatna gita am·enga ine mingna, deba ukode ong·ja ge·sagipakosa mo. Angni channel ge·sako, jeni bimungon chinga babuni bimungo ua channel-ko kuliamo, Elden Raksam TV-ko ukosa palatna gita am·enga. Bang·a bang·jamo alamala 20K-rang ba 20 mo, 20,000 dake mingna ra·genchim ong·a ong·ode bang·a bang·ja komitna gita man·gen, ra·chongmota ong·ode mo, alamala bang·a bang·gijarang komitna gita man·gen. Nisenggipa sakantikon mitela mo ripengrang, bye bye.